أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الحر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadjema zangu wa kiislamu, handani nganimbushiriyoni usiku wema wa baraka. Na utaraji na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yike ho mahala nikao ndo mlio hanyu ntsi pia, nganyi harumwa hawa ya aman, na hawa ya iman, bimashiati Rrahman. Na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarikubaliye za ibada ikao ndo rizifanyao mwezi mtukufu unu. Holiho nde ze swala riziswalio, holiho nde za farudhi, ne za sunna, na ne zindrwadjina. Na na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajau, yarikubaliye ye tsumu ikao ndo rifungao o mwezi unu. Riombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajau, yarikubaliye za ibada rizifanyao o mwezi mtukufu unu. Holiho nde ze adhkari rizifanyao, holiho nde ze adhkari rizifanyao, ne tilawatul Qur'an ikao ndo risomao, ayi bimaana ne Qur'an ikao ndo risomao, ratasi, ramtsana, ramasihu, na ne ze amali za kheri zindrwadjina ikao ndo rizifanyao, holiho nde ze sadaka rizitowao ratasi, ramtsana, holiho nde ze swala za masihu riziswalio. Izo zontsi pia ngaritarajiyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarikubaliye, yaridjaaliye thawabu na wema na taufik. Riombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ritsike mengoni mwa wandru ikao ndo warao mvuyu ndruvu o mwezi mtukufu unu. Sha rike mengoni mwa wandru ikao ndo wafanyao zikubaliwao, wafanyao zikirio, wafanyao ndrongo ikao Allahu Jalla wa Ala ngeradhi izo. Watukufu wa Islam, hama nde namna ikao ndo mwazidiriki, mzidirikiyo, ya ukana o mwezi wa Ramadhani wende hama ubenye. Djana usiku, au rambe juzi usiku, kilugha kesi udjo urongowa baadhi ya wakati, ya ukana ze ntsihu zitsohenda hama ubenye. Hama nde namna ikao ndo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaronesa harumwa ye Qur'an, أيام معدودات. wana ntsihu wo uwaza. أيام معدودات, ntsihu za uwaza, yo nde namna ikao ndo Mnyezi Mungu yaziswifu. Juzi, udja djana, udja leo, randise tsumu ya Ramadhan, tsa yinu leo yinu, le kume la mwando lisalihisa, ngasi harimwa le kume la hwenda ratimizi ye Ramadhan. Yapvo ngari aminio ya ukana, yinu mengoni mwa ze alama zahe dunia ya mwiso, mengoni mwa ze alama zahe kiyama, ndo wakati o usiku udjo uka sawa na lera, o mfumo udjo uka sawa na ntsihu, o mwezi udjo ukaya sawa na mfumo, baada yapvo o mwaha uke sawa na mwezi. Yo nde namna ikao ze ntsihu zendao mbio, ne namna o wakati wendao mbio. Yo nde mana ikao wananya watukufu, ilazimishiwa rilamuhe harumwa ze ruku rilo nizo. Ridjuwe ya ukana ze alama Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaronesazo ulawana ne ze alamatu saatul kubra. Ndzima ha ndzima zandiso pvenuha, zandiso layana, ili sontsi pia rilamuhe, ridjuwe ya ukana ye kiyama ye dingohi yandiso raholo, ritsitsoleviha ne dunia yinu, ridiwaza izo ikao ndo Allahu Jalla wa Ala yariamrisha, yarambiya ridjimili harumwa izo. Iyo nde mana ikao ngarirengao ye furswa ya dhahabu yinu, na urenga ye furswa nyitukufu yinu, rionese ezabidi ridjimiliye harumwa izo, harimwa ze ntsihu za baraka zinu, harimwa ze ntsihu nyitukufu zinu, ikao ndo zendao zatriye holo o mwezi mtukufu wa Ramadhani. ماذا يجب أن يعلم المؤمن؟ Ndrongo hindri yalazimishiwa yadjuwe ye Muislamu, لكي يغتنم في هذه الأيام المباركة، ili yadjo udjuwa ufanya istithmar harimwa ze ntsihu za baraka zinu, ikao nde ze ntsihu zendo zabaye o mwezi wa Ramadhani. Ili rindjiye harimwa ye aya, Mnyezi Mungu yarambiya ukana وختامه مسك. O mwisizoni, iho ndo mahala pvwaliyo ye ndreda. O mwisizoni, iho ndo mahala pvwaliyo ye ndjizi. O mwisizoni, iho ndo mahala pvwaliyo shorenga. O mwisizoni, iho ndo mahala ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwendo yadone ye makado, yadone ye mabambu, hosoni mwa wandru ikao ndo wanadjihi harimwa o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hauka hama nde namna ikao ndo razonesa harimwa ze darasa zapvira, ya ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harimwa hadithul qudusi, ya ukana كل عمل لابن آدم إلا الصيام، ya ukana ze amali zontsi pia naamrisha mwanadamu yazifanye, zo zontsi pia ezilipvwa ngazidjulihani hao, baadi ye tsumu ya Ramadhani. Ye tsumu ya Ramadhani yinu, ye makado, na ne zilipvwa, na ne ze thawab, na ne ze adjiri pvandwa mwana, لا يعرفها إلا هو. Kapvatsi mndru itsokao yontsi yadjoshinda yapvimise, yaonese ze thawabu ne ze adjiri, ikao ndo Allahu Jalla wa Ala yaziyeha yadje yazinike o warumwa wahe, wadjo unadjihi harimwa o mwezi mtukufu unu, illa ndaye wayeshe Tabaraka wa Taala. Idhan, watukufu, ibidi rionese ndrongo mbili. Endrongo ya mwando, كيفية اغتنام العشر الأواخر من رمضان. Nde taratibu yabidi Muislamu yaidjuwe, au rambe ukana nde barnamaj yabidi Muislamu yaidjuwe, ili yaimete en place ze ntsihu nyitukufu zaho mwezi wa Ramadhani, na nde le kume la hwisa, enamna yalazimishiwa yadjitartibishe, enamna yalazimishiwa yadjiorganize, na zile ikao yezifanya ngena thawabu zindji, yezifanya ngena thawabu zitsiyo ntsashi. Haizo wananya, ngaridjo urenge bahati inu, rionese ze ndrongo izo, ha uradji bi mashiatillahi tabaraka wa taala. O wanazioni ngwarambiyao he namna inu ya ukana, يمكن للمسلم, yo ukiri, au ngedjo humkinishiha hosoni mwa Muislamu, استغلال العشر الأواخر, yafanye jitihadi, yarende, yahundre ze faida, yahundre makado, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yayahantsi harimwa le kume la hwisa laho mwezi wa Ramadhani. Idhan, o wanazioni ngwaronesao ya ukana, mwanadamu Isilamu mwendza akili, mwanadamu Isilamu ulo na hamu yadje yafuzu, mwanadamu Isilamu ulo na hamu, ulo na juhudi, yandzao, yatarajio, yadje yafuzu harimwa ze ntsihu zinu, harimwa mwezi unu umbirilie ha usalama na kher, ngudjo shinda ha udunga ye tartibu inu ikao ndo ridjoka hudja rieleze. O wanazioni ngwarambia ukana hindri, ولله, hosoni mwa Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, أعد أجورا عظيمة, Mnyezi Mungu hana, ani Mnyezi Mungu ha préparé thawabu zindji na utukufu huyu yadje yarende ulawana neze ntsihu 10 za mwiso zaho mwezi wa Ramadhan, yadje yazinike o warumwa wahahe marenda zema. Iyo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambia ukana harimwa le bakiya linu, rilo nalo linu, harimwa le bakiya la hwisa linu, ngapvo ndrongoo ikao ngazidjiriyo harimwa le bakiya linu. Mengoni mwa izo, mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazidjiriyo ndo ukana hindri, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala يضاعف الثواب. Mnyezi Mungu ngurendo nguendjezo ye zilipvwa. Ye zilipvwa ngazendjezao, ze thawabu ngazendjezao, ha? Ngapvaparihanao mudhaafa waheze thawabu neze ajiri. Yapvo, randzi hwambilwa ukana yani o mwezi unu, khasatan ndele bakiya la mwiso linu, ngapvo hindri, ngapvo bonus, ngapvo mudhaafa, ngapvo triple na double yaheze thawabu, ili Muislamu yadje yake mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo ureha ze thawabu izo. Iyo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambia ukana hindri, فيحتاج إلى مضاعفة الجهد. Iyo nde mana ikao ngebidi wandru wa renforcer ze jitihadi. Eka le kume la mwando huka uswali ye masihu raka mbili, raka ndraru, zidisha le kume la hwisa linu, ze swala za sunna waka uziswali masihu. Zidisha ye Qur'an, ye namna ikao ndo waka usoma. Eka uka usoma juzo ndzima, zidisha ufanye mbili harumwa usiku. Eka uka usoma juzo mbili, zidisha harumwa zila amali ikao ndo wakanizo waka uzifanya. Zidisha, fanya mudhaafa, ili udje uke mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ureha. Eka mndru haparisa fursa, mndru kailatsa, kartsudjuwa ukana engaridjo ka ukana moyo hata Ramadhani idjao. Allahu a'la wa a'lam. Ngariombao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yarirentsi na moyo hata Ramadhani idjao. Sha kapvatsi mdzima ndasi udjo kana engudjo ka ukana moyo hata omwezi wa Ramadhani udjao, katsudjuwa. Rika ndasi na wananyasi, harimwa ye Ramadhani yapvira, waka utamani ye Ramadhani inu rifunge sinao, pvanu rizambao, ngwadjihundrao ho mazamuni, ngwao makabrini, na waombo ze dua ndawo nasi, waka uomba ze dua wo nasi, waka utamani pvamwedja nasi, ridje rikaye hama nde namna ikao ndo rakaya mwaha djana, rafunga ye tsumu, rafanya ze amali za kheri, wakana twama ukana omwezi unu, au omwaha unu ngwadjoka pvamwedja pvanu. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya zindru adji, apvaha yinu hatsunguwa ye makazi yahao, yakenda hu, yake ho mazamuni. Idhan, inu bahati wayihundra, inu bahati nkuu wayiparisa bo Muislamu, fanya istithmar, tapiliya, wende mbiyo, wambe ukana inde bahati yahangu mimi. Ye bahati inu, inde yahangu, ngamduburiyo, ngamfanyo jitihadi, ba ntsudjuwa o wanantsi wanibakisha, ntsudjuwa o wakati wanibakisha, hayizo nganifanyo istithmar, nganifanyo jitihadi, ili nike mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo uprofite ye fursa inu. Utsike dja wandru tsawao, ya ukana le kume la mwando, kwadjaka uswali taraweha, tsi swala za masihu, tsi usoma Qur'ani, hauka toujours ngo una projet. Le kume la mwando linu ngani profite ni le kume la hwisa, le pvo hariho ndo wakati ndjo utriya ze mvuyu, ndjo utra kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hayina usiku ndjo amba kana ngamdjo ndiso leo. Amwa ndiso leo ndo djuhe masihu. E masihu ya leo amdjo djuha. E ya maudu amdjo djuha. Hayina usiku nge harumwa projet. O wakati ngwendao, ze tsumu ngazendao, maudu amdjo ndiso some Qur'an, maudu amdjo ndise khitima, maudu amdjo ndiso uradhi, maudu amdjo ndisa kadha, na ze ntsihu zehenda. Ze ntsihu ngazendao, pvahe nge harumwa projet. O wananya, ngwao harimwa usoma, ngo harimwa uvumbuwa Mungu, ngo harimwa swala, pvahe yeye maskini, maa al-asafi shadid, habaki harimwa ze projet, ngutsongololeya ukana maudu, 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 maudu. Yo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambia ukana hindri, mudhaafatul juhudi, ngetsashiwao le kume linu, rende rizidishe ze jitihadi, ikao ndo rakanazo. Fi adai mukhtalifi taat, ulawana ne ze ibada zontsi pia, re swala, re tsumu, ani ze ibada pia rakauzifanya, ngebidio rende rizidishe jitihadi. Litahsili al-ajri al-adhim, ili riprofite ze thawabu zinu, ne ze ajiri zinu, riziparise, hauka ze ajiri zinu, ne ze thawabu Mnyezi Mungu yazirantsi, ulawana nele kume la hwisa linu, badi zo zindji, badi zo zindji kabisa, haizo naridhuburiye, rike wandru wa ufanya jitihadi. Harimwa hadithi yarengwa ni Aisha, radhiyallahu ta'ala anha, harimwa hadithi yarengwa ni Ummil Mu'minin, Aisha, radhiyallahu ta'ala anha, ngurambiyo ukana hindri. Mdzadze Aisha ngurambiyo ulawana na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngurusifiyo enamna Mtrume yakaukaya harimwa le kume la hwisa, e Mtrume akaje, e Mtrume akaufanya ndrongo hindri, izo nde zabidi ridjuwe sisi. Ha? Izo nde zabidi ridjuwe, ye harimwa le kume la hwisa linu, e Mtrume akaufanyaje, e Mtrume akaudjihudumuje, e Mtrume akaulahikije, izo nde zabidi ridjuwe, pvatsu rikopeleye, rifanye, hauka izo Mtrume yafanya, izo ndizo ridjo ufanya rifuzu, sha tsi ndizo fulani na fulani wafanya. Ama izo ikao as-Sadiqul Wa'dil Amin yazifanya, izo nde zabidi rirende rizifanye. Haizo, mdzadze Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, ngurambiyo ukana hindri, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, hakaya Bwana Mtrume alayhi salatu wassalam, إذا دخل العشر, eka le kume la hwisa lidja, ayi bimaana nde ze ntsihu 10 za mwiso zaho mwezi wa Ramadhani, ikao ngaridjo kauzandisa tsi hale yapvo, eka ziwaswili, zitriya holo, Mtrume akaufanya ze ndrongo zinu. E ndrongo ya mwando, أحيا الليل, Mtrume kadja kaurate masihu. Ye masihu yahe le kume la hwisa, Mtrume kadja kaurate. Yontsi pia ye masihu yao, hakauyahimisa, haufanya ibada, na ukurubiya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, ye ndrongo ya mwando ikao ndo raitire ulawana ne hadithi inu, ngebidiyo ye masihu yanu, mndru yatsipvirwa, bo mdzadze, bo mbaba, bo shabab, ha? Utsipvirwa ne masihu yanu. Hauka e masihu yanu ngaona secret zindji, e masihu yanu ngaona ndoto zindji, e masihu yanu ngaona shorenga. Haizo utsilale uvuru trongo, utsikala ntsize maseri, ha? Ledjeza mbapvi ye dunia, turuku mbapvi ye dunia, uprofite occasion hama nda yinu, uke mndru wa urenda, wa ufanya amali za kheri. Idhan, mdzadze Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, ngurambiyo ukana hindri, eka ye masihu yahe le kume la hwisa yadja, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hakaurenda, hakaudjuha ye masihu, kapvatsi masihu yakahumbira, wa illa hakadjumu ufanya ibada, na humkurubiya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yo nde ya mwando. Idhan, yapvo sontsi pia, nariwanise ye masihu yahe le kume la hwisa yanu, yatsiripvire, djuma ufanya ibada, djuma ukurubiya Mnyezi Mungu tabaraka wa ta'ala, na udja na adhkari, na usoma Qur'ani, na ufanya amali za khayiri. Baada yapvo, Aisha ngurambiyo ukana hindri, وأيقظ أهله. Ay, وأيقظ أهله. Mtrume hakaundjiya yedjusa wandruzahe, kadja kaupva nafasi wandruzahe. Mtrume hakaudjusa wandru washe, yedjusa wana, yedjusa wandruzahe, yewambiya ukana يا آل محمد, namdjuhe masihu mswali. Mtrume kadja kaurenda, kadja kaupva nafasi ro wandru washe, ro wana, ha? Kadja kauwapva nafasi, sha hakauwadunga, yewambiya ukana hewe, le kume la hwisa linu, mtsilale mvuru trongo, namdjuhe mfanye ibada, namdjuhe msome Qur'an, namdjuhe mfanye adhkar. Mtrume hakadjuma ulamwa, yedjuhe masihu yeswali, yelamwa wandru washe hahe, yelamwa owana hahe, no wandruzahe, ho udjimlifu wahawo. Idhan, yapvo leo yinu, bo mbaba, renge dhwamana yaho harimwa makati yanu. Bo mdzadze, renge dhwamana yaho, ha? O wana watsibaki harumwa dessin animé. Dessin animé pvo tasi, dessin animé pvo djioni, dessin animé pvo masihu, renge dhwamana yaho bo mbaba. Ufanye halakatil Qur'ani ho malahoni, ha? Mwonese ye ambiance yahe tsumu, mwonese valeur yahe tsumu, djumwa huishiliya Qur'ani, na usoma Qur'ani, na huishiliya mawaidha, na durus, وإلى ما ذلك من الأعمال الخير الذي لا تعد ولا تحصى. Holiho nde ze amali za khairi zontsi piya. Idhan, yapvo, ngariyelewao ya ukana eka Mtrume alayhi swalatu wassalam, haka udjuso wandru washe, yedjuso wana, yedjuso wandru wontsi piya, wandru zahe, ili watsidjorate o mwezi mtukufu unu, nele kume la hwisa linu. Idhan, dauru yahatru, nge bidiyo ridji organiser, rasi ro wandru waume ro wandru washe, ha? Riprofite ulawana ne masihu matukufu yanu. Basi ngambishao ukana Mtrume alayhi swalatu wassalam, haka ufunga, haka urenga nguo, yefunga eshiuno, yefunga shana mboda, ili haufanya ibada na ukurubiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatsidjopvirwa no utukufu waho mwezi unu. Iyo nde ndrongoo ya mwando, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarisomesao, ulawana nele kume la hwisa linu, ikao ndo rasala ralibararina, ralitaholo. Nukta ya pvili, o wanazioni ngwarambio ukana hindri, التوصية على النفس والأهل والجيران. Undo wakati le kume la hwisa linu, nge bidiyo, ha? O wandru waume watsuparo towa masurufu, namna le shetwani. Ye portefeuille yaho nedihe bo mdrume, le kume la hwisa linu. Ha? Ha? Ye portefeuille yaho nedihe bo mdrume. Towa masurufu, ufanye ze kursu, utiye nuru. Hauka ngarambilwao ukana le kume la hwisa linu, nge bidiyo rizidishe masurufu hosoni mwa wandru washe. Na rizidishe masurufu, eka uka utowa 50 euros, fanya 100 euros. E masurufu. Eka uka utowa 200 euros, fanya 400 eka ngodjo shinda. Ngarambilwao, no wanazioni ukana hindri, وتوسعة الأهل. Ha, rinyongowe ye mihono yahatru, hosoni mwa wandru washe hatru. Rinyongowe ye mihono yahatru. Ha, rirentso utuntru. Ha, rirentso utuntru no ubakhili. Disa, ze portefeuille nazidihe hosoni mwa wandru washe, na wazidishiwe masurufu. O wana wahudumliwa, warengeziwa, uwo usilamu ndo urambiyao, ha? E namna iyo. Haizo, harimwa le kume la hwisa linu, التوسعة على النفس والأهل, nge bidiyo, ha? O wandru washe wazidishiwa e masurufu yahao, ha? O wana ndrongoo wa kidaho warengeziwa, watrilwa nuru harimwa e malaho, watsike udjo kantsi hapara tama, watsike udjo kantsi hapara tama, au leo yinu yakentsi yadodjiona nayi, la, nge bidiyo e malaho yake harimwa nuru, وإلى ما ذلك. وكذلك الجيران, nane majirani watukufu, utsile huti na pvale jirani ngwandzo mbapvi. Tsi mpaka leo ine jirani yake harimwa tabu, ha? Ça fait plaisir, we piha wana kuskuma, triya harimwa mnasa she unike jirani. Mkinishe jirani, upihe kuskuma, e jirani pvala ngulo hindri, ngulo mhogo. Mkinishe kuskuma yaho, irende, idjipviye jirani, we wapiho mhogo, eshele jirani, na mfanyilane wana makado, nda nyi ne majirani wahanyu, harimwa mwezi mtukufu unu, mtrilane furaha, ha? Ridjuwe ya ukana jirani, beishwa kafiri. Ha, jirani beishwa kafiri, kedjambilwa kana mndru ya mrende nayi, mrende ndjema, mrongoze ndro, ili ye huone yaone ye nuru yahe imani, yaone nuru yaho usilamu. Ha, ridjuwe ya ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, harambiya ukana hindri, ما زال جبريل, Jibrilu kadja kaulawa, udhubiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yedja ye muswiya hosoni mwe jirani. Wo Mtrume alayhi swalatu wassalam, wola yatolwe nyongo, sha wa mwedjana yapvo, Mnyezi Mungu kadja kaulawa upvaha Jibril alayhi salam, yedja ye muswiya Mtrume ho jirani, ye Mtrume eshele jirani. Ye Mtrume, fahamu e jirani. Ye Mtrume, fahamu e jirani. Wo Mtrume alayhi swalatu wassalam, ndo yakadjumo hwesheleziziwa ye jirani. Yende iwaswili daraja, Mtrume amba ukana hindri, حتى ظننت أنه سيورثه. Yani, Yani, ye namna ikao ndo Jibril yakauneshelezi ze jirani, na unitahadharishe jirani, tsende hata tsifikiri ya ukana ye jirani, nehifa ngudjo nrithi, yo nde namna Jibril yakadjumotsoneshelezi ze jirani, na unishahidizi ze jirani, tsika ufikiri ya ukana bese ye, yani ye daraja yahe jirani, bese ye nehifa, e jirani ngudjo kaurenda, ngudjo kaunirithi. Haizo, ye jirani, mengoni mwa wandru wabidi wandru warende zema, harimwa omwezi mtukufu unu, khaswatan ndeze ntsihu nyitukufu zinu, ikao ndo rilio harumwa izo. Tsimwambiyani ya ukana haina mndru ikao ndo uzingaro ye jirani naye. Na haina mndru ikao ye utaabishe jirani, ye ukadjumwa urengana ye jirani, omwiso wahe ndo mro wa jahannama. Haina mndru ikao e hazi yahe tsokaza ndrabo ye jirani, na humkaza zifumbo, na hutunga ndrongo ye mkaza, na humdhuru, omwiso wahe ndo mro wa jahannama. E dalilu ndayi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, usiku mongoni mwa usiku, hambiliwa au haswifulwa mwanamshe. Mtrume haswifuliwa mwanamshe. E mwanamshe uwo, mwanamshe mfunga tsumu, mwanamshe mtowa swadaka, mwanamshe mfanya ibada, mswali swala za masihu, she mwanamshe uwo hakadjumwa utaabisha ye jirani, na udhuru ye jirani, na uudhi ye jirani. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haonesa ukana ye mwanamshe uwo, uwo mwanamshe wa mroni, e mwanamshe uswali, ufungo, utowa swadaka, sha yalo djumwa utsotuma nayi hosoni mwe jirani, no tsimbiye jirani kufuru, ha humlapiza, na humrenda nayi, na humkaza zifumbo, ye mndru uwo, eze swala zahahe, neze tsumu zahahe, kazitsina mba mradi tsoka uyontsi. Yo nde mana ikao, Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngurishahidizizo ulawana ne jirani. Donc, yo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambiyo ya ukana ngobidiyo ulawana no mwezi mtukufu unu, ikao ndo riloni wo uwo, ngeladhimishiwa wandru wafanye hindri, wandru wafanye tausia, warende ndjema ye jirani, warende ndjema ye jirani, warende ndjema ze fami, wa ila ma dhalika. Naam. Idhan yustahabbu lilmuslimi, itiniwa mvuyu, itiniwa shime, hosoni mwa mwisilamu, fil ashril awakhiri, ulawana neze ntsihu, ulawana neze ntsihu 10 zahe le kume la hwisa, ha? Al ihsanu ila arhamihi, yarende ndjema o wandru zahe, o wandru ikao ngwao Farantsa, ha? Ngwapvitsao maha na maha, raha wedja pveha mna 50 euros Komori, wapveshowa wazaya, na wana le shetwani, bo wanazioni ngwarambiyo ukana hindri, khasatan harumwa ze ntsihu zinu, le kume la hwisa linu, ya yustahabbu, itiniwa shime, itiniwa mvuyu, ya ukana hindri, al ihsanu ila al arham, ya ukana wandru waesheleye, o wandru zatru, o wandru huze ze arhami, ha? Watukufu. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, ngapvo wana, o wana wao ngwao Farantsa pvanu, ha? Ngwafanyao hazi, ngwashindao wafanya panda ya maha miraru, maha mine, maha mitsanu, raha wedja nyongoleya o wawazaya o mhono, na o wawazaya ngwao Komori, ha? O wanasho hao ngwao Komori, ha? O wanasho hao, o wadzadze hao, o makoka hao, ngwao Komori, ngwalao no huta, na pvalo o wawazaya ngwao hula ngwasufreo. Iyo tsi ndrongo ndjema, iyo ndrongo mbi, ha? Haukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hindri, ye mndru ikao ngwandzo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamlepveze o umuri, ye mndru ikao ngutaraji Mnyezi Mungu yamlepveze o umuri, yamnike umri mle, yamnike mariziki, yamnike maesha mema, falyasil rahima, ngebidiyo yake mndru wa handza ye mbantshe yahahe, ngebidiyo yake mndru wa urenda ndjema o wandru zahe, haina mndru ikao ngwandzo Mnyezi Mungu yamnike maesha mema, yamnike na umri mle, ha? Yambuliye ze ndjema za dunia, ngeladhimishiwao yake na mhono mrebavu hosoni mwa wandru zahe. Idhan, ngarambilwao ulawana nele kume la hwisa linu, ya ukana rizidishe ha urenda ndjema o warizaya, ha urenda ndjema o wanasho hatru, ha urenda ndjema o wandrwashe hatru, ha urenda ndjema ze arhami zahatru, ho ujimlifu wahazo, iyo nde sharia nde shirambiyao, shiritiniao mvuyu, ulawana neze amali za kheri izo. Izo ndeze ndrongo ikao ngazitsashiwao rizidishe ha windji ulawana nele kume la hwisa linu, na ndo ukana rizidishe zindjema izo ha windji ulawana no wanduzatru ikao ngwarilindao riwagodje o mahala ikao ndo waliyo. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngeladhimishiwa ole kume la hwisa linu, rizizidishe, rizifanye ha windji, تلاوة القرآن ومذاكرته, ndo msomo ha windji ye Kur'ani, na usomesana eza hadja harumwa ye Kur'ani. Ye ho somesana eza hadja harumwa ye Kur'ani namnadje? We tsi fundi wa dini, kudjasoma tafsiri, sha ndo udunga ye mawaidha yanu, ndo udunga ze darasa zinu. Ha? Haukana ngapvo wandru wendji, ngapvo wandru wendji watukufu, na mimi ngamdjo profite pvanu, nizonese, ha? Ya ukana ngapvo wandru, wanawashe hatru, wanashe hatru, watsuka udjuwa ya ukana mwanamshe mwisilamu kedjaruhusushiwa yalolwa ni mdrume kafiri. Ngapvo wanashe hatru watsuka udjuwa. Wanashe hatru watsuka udjuwa ya ukana mwanamshe mwisilamu kedjaladhimishiwa yalolwa ni mzungu kafiri yatsurenda yatsusilimu. Ha? Nyumeni pvanu, tsidjuliziwa ni mdzima miongoni mwa wanashe hatru ukana bofu. Mnyezi Mngu nambarikini, yabarike mafundi, yawaheze daraja, haukana hasibabu yaheze darasa ne mawaidha, tsirende tsivuku. Hasibabu yaheze darasa ne mawaidha tsivuku, haukana tsilolwa ni mzungu, e mzungu uwo kadjaka yasilimu, ngarendo rafanye panda ya maha 10 ya ndola pvwatsina ukana hasilimu. Sha li ajili yaheze darasa ne mawaidha, tsiyelewa ya ukana ndola hangu ila kedjakiri, ngebidiyo mdrume yasilimu, baada yapvo rilolane. Yapvo, yani iyo faida nkuu, ikao wandru wendji watsuka udjuwa ndrongoo zindji, alhamdulillahi, Mnyezi Mngu nabariki. E mafundi watru wontsi pia, wadjitolea, ha usomesa, na hwesheleziza, na ufanya jitihadi, ha ualimisha o wadzadze, na ualimisha wanashe hatru, na ualimisha o wana ye dini ya kiislamu, holiho nde udhuhu yahao. Idhan, yapvo, ngariona ukana ngapvo zindji na zindji ikao wandru ngwazisomao, ulawana ne zidarasa zinu. Idhan, tilawatul Qur'an, ndo mndru soma ye Qur'an. Watukufu, ye Qur'ani inu nuru. Haina mwanadamu ikao hahana, yani hahana habitude ya usome Qur'ani, basi ndrongoo ndraru zo uka ndziro hukana zimhundre. Haina mndru ikao ye matso yahahe, yani matso yahahe, ngaona habitude ya udo some Qur'ani hakuu, ndrongoo ndraru zo uka, yani zo uka rari hukana zimparisa. Eya mwando, yeka ndo ukana hindri, Mnyezi Mngu yo humhifadhi na madzitso mayi. Yani yeka ka mndru wa husuda, yeka ka mndru wa madzitso mayi na husuda. No, zabari, haukana ye matso, ikao ndo yaremao harumwa ye nuru yahe Qur'ani, matso hama nda yao, yo uka rari hukana yake matso ya udo anidi, matso ya husuda, matso ya dzitso bi, yo handzo karari haukana mndru hama nduwo, yakena matso mayi. Zabari, haukana ye nuru yahe Qur'ani, eka isa iflote, yifilme, mahalani, o mahalani iho pvotso walia, he mirongozi mitukufu ya Mnyezi Mngu tabaraka wa taala. Eya pvili, yeka ndzo kana roho mbi. Haina mndru ikao, ye udjimilia harumwa ye Qur'an, hahuisoma, na hudjimilia harumwa iyo, yo uka rari hukana yakena roho mbi. Yo uka rari, mndru ya oho mndru kana roho mbi. Zabari, hauka Mnyezi Mngu harambia harumwa ye Qur'an ya ukana hindri, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Mnyezi Mngu haronesa ukana ye Qur'ani yinu, ye Qur'ani yinu, yinu hindri, inu ndjizi ya urenda, ya urahatsa ye miyo, na utowa ze nkudi zilio harumwa ye miyo, na utuliza ye miyo. Haukana ye dhikri nkuu nde Qur'an. Harumwa ze dhikri nkuu, zendza thawabu, kapvatsi yatrendeya tilawatul Qur'an. Idhan, mndru ikao hahana habitude ya usome Qur'an, hahana habitude ya udunga ye Qur'an, yo uka rari hukana yakena hindri, yakena roho mbi. Eya raru, mndru ikao hadjiladhimisha ne Qur'an, hahuisoma, na hwenda mbiyo yaidjuwe, yadjimilie harumwa iyo, yo uka rari hukana yadorenda, yadokana problème hata hale, Mnyezi Mngu ike kamdjibu zikao ndo yatsahao. Yo uka rari hukana yakena haja, yalatse wakati mwindji, raha Mnyezi Mngu edjarenda, edjamdjibu. Zabari, haukana أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Haukana wao, wao ndo wanduhuze wa Mngu. Leo yinu kudjadjo one nduzaho, nge harumwa tabu, nge harumwa udziro, ukena mwaye za humsaidia, umrentsi yangamiye, za bari hauka ula nde nduhuze. Ha? Ula nde nduhuze, reka ye mwi, reka ye mwema, ula nde nduhuze. Kudjadjo rantsi nduzaho yangamiye, na ngawena mwaye ukana urende umsaidiye. Nde namna iyo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonesa ya ukana owandru wahe Qur'an, owandru mafani wahe Qur'an, waisomao, waihifadhiyo, wairumiyao, wao ndo wanduhuze wa Mnyezi Mungu, ay bimaana ahlullahi, wao ndo wandru wa karibu na Mungu, wanduhuze wa Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, yawatsunguwa, yawarema muhori, yawaheza daraja. Idhan, renge bahati yinu bo mdzadze, renge bahati yinu bo mwanamshe hangu, uke mndru wa usoma ye Qur'an. Ngapvo wanashe hatru, watso udjuwa usome Qur'ani. Ha? Bo fundi, abedi ngamtaabiho, o mwezi wa Ramadhani unu, wanu ngwasomao ze hitima, wala ngwasomao kadha, ha? Na mimi mi kadji usoma Shiarabu. Eka kutsudjuwa usoma, ishiliya. Utsishindwa zili na ziraru. Eka leo inu kutsushinda wasoma, pvo watsusoma Shiarabu, ye buliya wishiliye. Ba ngawena thawabu. Ha? كن قارئا أو مستمعا, ka mndru wa urenda wa usoma, au ke mndru wa urenda wa uishiliya, apvo utsudjoshinda warenda wasoma. Wa inama fanya jitihadi. Ha? Utsambe ukana kutsudjuwa, fanya jitihadi udjuwe, fanya jitihadi usome, ili utsidjoka mengoni mwa wandru ikao ngwao maruvu, o wakati ikao ndo wandru warehao ye dodo, wandru warehao ze thawabu, wandru warehao ze adjiri zitsiyo ntsashi. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana hindri, ye mwenye udjiladhimisha na usome Qur'ani, basi maudu siku ya kiyama ngudjo kaziwa tadji ya dhahabu. Yarudi tsena yahantsiwa harimwa ziri za dhahabu, ili yanikiwa daraja, na uhuyu hapvo yatukuza emirongozi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, tilawatul Qur'an, ndo uzidisha usoma ye Qur'ani. Haku, haku, hakuyu, utsilatse wakati. Tsimwambiyani, harimwa darasa naifanya djana. Harimwa darasa naifanya djana, mana ngapvo wandru wanashe hatru waonesao, bo fundi, nde ze règles, nde kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ha? Tsionesa ha uradja harimwa darasa ya djana, ya ukana, eka ngawena règles, ngodjo djuwa udjeneze istighfar, ngodjo djuwa udjeneze istighfar, udjeneze tasbih, udjeneze tahlil, udjeneze tahmid, ha? Kena uziya ukana leo yinu ngawena règles, ya ukana utsitushe tasbih. Eka ngawena règles, ngodjo djuwa udjeneze adhkar, ngodjo djuwa uzingare tasbihi, udjeneze subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Kuna uzilo kakuzifanya, ngodjo djuwa, hama ndina mna ikao ndo wanazioni waonesa. Mengoni mwa ze ndrongoo ikao ndo wanazioni warambiyao, ulawana nele kume la hwisa linu, ngwarambiyao ya ukana hindri, الحرص على ترديد الدعاء المأثور في ليلة القدر. Ngarambilwao ya ukana, rende mbiyo, ridjuwe ye dua, ikao rambilwa risome, harimwa ye masihu yahe Laylatul Qadri. Mtrume harisomesa dua, harambiya ukana harimwa ze ntsihu zinu, rike wandru wa urépéter ye dua iyo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harisomesa ye dua yinu, rike wandru wa uirépéter ulawana neze ntsihu zinu. Harimwa hadithi yarengwa ni mdzadze Aisha, radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Mdzadze Aisha hamwambiya ukana, ya Rasulallahi, bo mtru, ishiliya bo wadzadze, na mwishiliye bo wadzadze, mwishiliye bo wanashe hatru, bo mashababu, bo watukufu. Mdzadze Aisha, radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, hamwambiya Mtrume, hamwambiya, ya Rasulallahi, أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ Aisha hamwambiya ukana bo mtru, engonodje, eka mathalani Mnyezi Mungu hanika bahati, ye masihu yahe Laylatul Qadri, tsika mengoni mwa wandru ikao ndo wahundra bahati harimwa masihu yao, ye udjo ni conseiller dua hindri ya uomba, eka Mnyezi Mungu hanidjaaliya ye masihu yao yahe Laylatul Qadri, ngami mengoni mwa wandru ikao ndo wayaparisa. Dua hindri bo mtrume unisomesao? Yaani ni conseiller dua, nido renda, nido isoma, harimwa ye masihu yanu. Sheleka, tsihundru bahati, harimwa ye masihu yahe Laylatul Qadri, ngami mengoni mwa wandru warendao, wadjuha, nidje niombe. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana hindri. Mtrume hamwambia ukana hindri, تقولين, namwambe dua yinu, اللهم, bo Mnyezi Mungu. Namwishiye ye dua ikao ndo Mtrume alayhi swalatu wassalam yaisomeshao mdzadze Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Mtrume hamwambia Aisha ukana hindri, تقولين, namwambe ulawana ne masihu matukufu yanu, اللهم, bo Mnyezi Mungu, إنك عفو, bo Mnyezi Mungu, we nde mwinyi rumbi, we nde mwinyi rumbi, mwinyi msamaha. Ishiya ndro, bo Mnyezi Mungu, we nde mwinyi rumbi, mwinyi msamaha, bo Mnyezi Mungu. تحب العفو, na we handza, we udjibiwa, ha? Swifa ya usamihi, swifa ya irumbi, swifa ya usamihi na irumbi, iyo yahaho bo Mnyezi Mungu, iyo swifa yaho, ha? فاعف عني, enge unifanyile irumbi, enge unisamihi, yenge unifanyile irumbi, unisamihi bo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, yo dua muhimu, yabidi haina mdzima ndasi, yake mndru wa huyomba, ratasi, ramtsana, ramasihu, khasatan le masihu, ngeladhimishiwao rizidishe dua iyo, hawindji, hawindji. اللهم إنك عفو، ha? اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ha? Yo nde dua ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haisomesa mdzadze Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, yamwambiye yaukana djimiliye harimwa ye dua iyo, ulawana ne ze ntsihu za hwisa hele kume la hwisa laho mwezi wa Ramadhwani. Iyo nukta. Mengoni mwa ze nukta ikao ndo rambilwa ono wanazioni, ngwarambia ukana hindri, عدم تضييع الأيام العشر الأخيرة من رمضان باللهو والغفلة. O wanazioni ngwarambia ukana hindri, naritahadhari, narifanye hadhar, rifanye attention, ze ntsihu zinu zabaki zinu, mndru yatsihundrihe harimwa lahwa, yatsihundrihe harimwa ghafla na lahwa. Ye ghafla na lahwa shinu hindri? Yaani, lahu na ghaflu zinu hindri? Izo ngazindjia harimwa ndrongoo ntsanu. Ye ndrongoo ya mwando, mfano ndo wandru ikao ngwao harimwa mipira. Ngopariso mndru, subhanallah, harimwa ze ntsihu nyitukufu zinu, ze ntsihu za khairi zinu, ze ntsihu ikao Mnyezi Mungu ngudubiso ze rahma, Mnyezi Mungu adubise maghfira, Mnyezi Mungu adubisishe irumbi, ze kheri ngazidubao, Mnyezi Mungu ngurohuri o warumwa wahe, ha? Haina masihu Mnyezi Mungu nguwarohuri, nguwarohuri no mndro wa jahannama. Halafu uparisa mndru, subhanallah, hende hakalanti za mpira. Hende hakalanti za mpira wa pari, hakalanti za politiki, hakalanti za kadha wa kadha wa kadha. O wananya ngwao harimwa istithmar, o wananya ngwao harimwa tilawatul Qur'an, o wananya ngwao harimwa swala za sunna, o wananya ngwao harimwa kadha. Pvahe maskini, shetwani hambamba, maskini, ha? Harengwa ni hawa nafsi, hende hakalanti za mpira, subhanallah. Watukufu, harimwa o mfumo wapvira, pvwakaya mpira wa Real Madrid, basi o mpira uwo, basi eka mwangaliya harimwa ze bari, ho mundziani, ngopariso mashababi, Waislamu, ra wababa, hata wababa, ra wadjomba, wakantsi o mabareni ngwaono mpira, na pvala o wananya ngwao misirini ngwaswaliyo, na pvala o wananya ngwao ndahu, o wananya ngwao malahoni, ngwasomao Qur'an, ngwanyana istighfara, ngwafanyao ibada, pvaho parisao wandru wao, wende wakantsi harimwa ndrongoo ikao kasa za mswalati. Haizo, pvirilia harimwa ze ntsihu zinu, utsihundrihe harimwa domino, na mraha, na ndrongoo za mswalata, sha nge bidiyo ze ntsihu zinu, ha? Uke hindri, ulolane no mswahafu, ulolane ne tasbihi, ha? Uke djumwa udjana na adhkari, na usoma Qur'ani, na uswali swala za sunna, na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eza kheri Mnyezi Mungu yarende ya uhifadhi. Idhan, o wanazioni ngwarambiyao ya ukana hindri, ajmal, mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazitsashiwao, ulawana ne ze ntsihu zinu, عدم تضييع الأيام العشر الأخيرة, ndo mndru enda mbiyo, yatsangamize, yatsitiminye ze ntsihu nyitukufu zinu, hadjihundru harimwa lagha, na ndrongoo ikao kazitsina mradi. إذ إنها أيام خير, hauka ze ntsihu zinu, zinu ntsihu za khairi. إذ إنها أيام خير, hauka zinu ntsihu za khairi. Haina mndru ikao ndo yaharamishiwa ze ntsihu zinu, waharamishiwa kheri nkuu. Na mengoni mwa ze ndrongoo ikao, mengoni mwa ze dalili zonesao yabidi mwanadamu yadjuwe ukana nge hule ne ze rahma za Mungu, ndo wakati ntsihu hama nda zinu zimhundrao harimwa ughafilifu na dunia, yarantsi ze amri za Mwenyezi Mungu tabaraka taala. Eka ze ntsihu zinu zidja, zihuparisa harimwa telefoni, Facebook, WhatsApp, Imo, iho ndo mahala ufanyao upvitso wakati waho, djuwa ya ukana huharamishiwa ni ze rahma za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Haina mdzima ndasi nadjikomeya maruhe. Haina mdzima ndasi natso djangalia. Djangalia randzi pvo tasi wadjuha. Randzi pvo tasi wadjuha ufanya ndrongoo hindri. Ngapvo wandru, randzi pvo asubuhi wadjuha, uwaswili apvaha yinu, kwatsu eshelea mba ndrongoo waifanya. Tsi aya Kur'ani waisoma, tsi tasbihi waira, ha? Tsi swala ya sunna waiswali, tsi sadaka waitowa, kwatsina mba ndrongoo waifanya. Eka wauzisa, ye randzi pvo tasi wadjuha ufanya ndrongoo hindri. Abofu, ntsu eshelea mba ndrongoo waifanya, ntsoka Facebook, ntsoka harimwa ze réseaux, ha? Hau commenter, ngapvo wandru ikao, emba ndrongoo walo nayo ndiyo, ha? Walillahi alhamdu, ngo yapvo ngwa commenteo, ha? Ngodjo parisa mndru aka randzi pvo tasi, hadja na commentaire hata, hadja na commentaire hata, haina photo la dubisiwa ngwandzo ali commenter. Naam. Haina video ya dubisiwa paka i commenter. Haina actualité ya tsidjopvirwa ni mba ndrongoo etsoka uyontsi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya ummata Muhammad. Ya ummata Muhammad. Limadha inshaghalna? Zabari rahafiliha na dunia, rahafiliha na ndrongoo za mswalata, rarantsi izo ikao ndo zidjo urifaya. Undo mahala ikao Mwenyezi Mungu akahonesa ukana hindri, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Engwao sawa, owasoma, no wadjinga? Wallahi kwatsi sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Owasoma ye dini, wadjuwao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, engwao sawa no watsusoma? Kwatsi sawa. Haukana, owatsusoma, ha? Emakati yanu ngwao harimwa miraha, ngwao harimwa madomino, ngwao harimwa kadha wa kadha, ngwao harimwa mabundjiliyo yatsona mradi. Ama owasoma, emakati yanu, wo urantsi haina ikao ndo walo nazo, ha ukurubia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, jalla jalaluhu, amma nawalu. Idhan, owanazioni ngwarambia ukana hindri, idh innaha ayyamu khair, djuwa ukana ze ntsihu zinu, zinu ntsihu za khairi, wa birr, na ntsihu za urenda ndjema. Ntsihu za khairi, na ntsihu za urenda ndjema. Wa ibada, ntsihu za ufanya ibada ha windji. Naam, la budda an yaghtanimaha almuslim, ibidi ye muislamu yende mbio, yarende, yahundre ndrodo, yahundre ye ndreda, yahundre ye tamu iliyo harimwa ze ntsihu zinu. Naam, wallahi watukufu, ngamina wandzani wangu ikao ngasi, ngarudjulanao, basi, owendji harimwa mbo kana bofu. Rangu leo, eka ngonitsaho telefoni, ngodjo doni para appel normal. Kuna uniona ni WhatsApp, ni Imo, ni kadha wa kadha wa kadha. Tsiwauzise zadjiri hindri. Zabari ntsudjoka huona WhatsApp au Imo, hamba omwezi unu, mi udjimilia, ha usoma Kur'ani ndami no wana hangu, ha usoma Kur'ani ndami ne mdrume hangu, ha usoma Kur'ani ndami na harumwa le daho lahangu, ha uhifadhisha wana hangu ye Kur'ani, na wasomesa, na wafanyila kadha. Takbir, Allahu Akbar. Ni'matul ummu hi, mdzadze wa baraka, mdzadze wendza nuru, mdzadze mwema, ha? Hamba ye makati yanu, ye udjoka unitsaha na nipare appel normal, ntsina wakati wa Facebook, ntsina wakati wa Imo, ntsina wakati wa WhatsApp. Lima, zabari bo mdzadze, lianna hadhihi al-ayyam, hauka ze ntsihu zinu, ayyamu khair, zinu ntsihu za baraka, ngamdjimilio, ha uhudumu wana, ne mdrume, ha usoma, ha ufanya. Hakadha yakunu al-mu'min. Yo nde namna lazimishiwa wadzadze wakaye. Yo nde lazimishiwa owaislamu wakaye. Wafanye istithmar harimwa ze ntsihu zinu, ha ukurubia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, amma nawalu. Idhan, miongoni mwa ze ndrongoo ikao owanazioni ngwarambiao, ulawana na ze ntsihu zinu, i'anatul ahli ala al-ibadati wat-ta'a. Ndo usaidia owanduzaho, ye mdrumshe waho, no wana haho, harimwa ze ibada, sha ze ibada tsi swala bahi. Tsi swala bahi. Umbise mdrumshe pani. umbise mdrumshe pani, e mdrumshe ngwandzo yapihe mkate, ngwandzo yangaliye wana, ngwandzo ya kadha, mbaba, pvo ulo dahoni, watswenda hazini, utsende ukala ntsi za mpira, utsende ukala ntsi za mswalata, rengo wana, mrohe mbapvi, mwende ho parki, ha? Mwende pvondze, ili mdzadze ya respire mbapvi, ili mdzadze yahundre mba wakati, yadje na adhkari, yasome Qur'an. Ngapvo wadzadze ikao, wadjo handza wasome Qur'an, wadjo handza wadje na adhkari, sho wana wabarizi. O wana wabarizi, kwatsina mba wakati, hauka haina wakati yadjuso mswahafu, yandzo yasome, ye mwana ola hadja mzingara hunu, ye mdru hadja mzingara hunu, ye mtiti ngwandzo yahamwe, na pvala mbaba nge pvala, katsina zifanyao, itso tsangala télé. Mbaba nge pvala katsina zifanyao, itso tsangala télé. Na rentsi o anania, na rentsi o anania, rentsi no égoïste, renge istithmari inu. Yo nde mana ikao, ngariparao, عن إعانة الأهل, risaidie o wandru washe, risaidie o wandru washe, harimwa yeze ibada mbali na mbali, holiho swala, holiho tsumu, neza dunga yao. وتشجيعهم على ذلك. Eka leo unu, huono wana ngwasome Qur'an, watriye courage. Eka huono wana ngwasomao ye Qur'an, watriye courage. Huono mdrumshe ngusome Qur'an, mtriye courage. Huono mdrumme ngusome Qur'an, mdrumshe, triye mdrumme waho courage. Ayi bimaana, unu wakati wa urenda, wa ufanyila, wa usupporte baina yahatru. Ha? Na utriyana courage harumwa ye kheri. Yo nde mana ikao, o wanazioni ngwarambio ukana iri, فلا بد للمسلم, ngetsashiwao hosoni mwa Muislamu, ha? فلا بد للمسلم من أن يعين زوجته وأبناءه على اغتنام تلك الليالي. Ngetsashiwao hosoni mwa mdrumme yarende ya encourage, yatriye renfort hosoni mwa mdrumshe no wana, harimwa ze ntsiku nyitukufu zinu. وتهيئة بيئة مناسبة للطاعة. Ha, wa ani le daho likena lumière spéciale. Yani ani itso rassemble neze lumière zindrwadjine. Ayi le daho nalikena surwa ya indrwadjine. Itso tsi nde ila surwa ya ikao iho dahoni, yani ya ada yahayo. Ha, le daho nalilumine Qur'an. Qur'an harumwa ye télé. Aha, Qur'an harumwa ye télé. Yani halakati za usoma Qur'an. Ha, adhkari, mahadisi ya fami. Ha, darasa, mawaidha. Le daho nalikena nuru spéciale. Litsike hama nde mezi mindrwadjine, sha nalikena nuru spéciale, haina mndru udjo dja ho dahoni, yaelewe ya ukana le daho linu, linu daho ikao ngalirendao, ngalidjuao ya ukana ngilo na mdjeni. Ngilo na mdjeni mtukufu, na ndo mdjeni waho mwezi wa Ramadhani. Mengoni mwa ze ndrongoo ikao wanazioni warambia ukana hindri, تجنب الشهوات والملذات, ridjire hule ne shahawa shindji. Naam, ridjire hule ne ze ndrongoo za shahawa zindji, sha ridjimilie harimwa ze ndrongoo ikao ngazikurubishao mwanadamu harimwa ye kheri, harimwa ye hindrini, rentsi ze ndrongoo ikao ngazindjiao harimwa ze ndrongoo za kidunia, ne ze shahawa, ne zadunga yao. Naam, izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao o wanazioni ngwarambiao. E nukta ya hwisa, e nukta yadunga yapvo, الحرص على الصدقات. Ngamtowo wasiya. Ze ntsihu zinu, ze ntsihu zinu, ze ntsihu zinu ngebidiyo uwanise haina usiku utowe swadaka walau bi 1 euro. Ngamdjelezo. Ze ntsihu zinu, wanisa haina usiku utowe swadaka beishwa 1 euro. Renga 50 euros, uzitriye mbali, ha? Wambe ukana haina usiku ngotowo 10 euros, harimwa, renga 50 euros. Wambe ukana bon ze 50 euros zinu, harimwa le kume la hwisa, haina usiku, ngamdjo towa swadaka pvo masihu. Je dis bien ndo pvo masihu. Zabari. Zabari na mwena mnayi. Djiladhimishe, haina masihu, harimwa ze ntsihu zinu, utowe swadaka beishwa 1 euro. Beishwa uwayi wanted. Beishwa uwayi wanted ta swadaka. Zabari. Haukana mkinishiha utowe swadaka harimwa masihu yanu ya hwisa yanu, yike bahati ya ukana masihu yala nde masihu yahe Lailatul Qadr. Karitsudjuwa, rambilwa ukana e masihu yahe Lailatul Qadri ngayo harimwa ye ashr al-awakhir, harimwa le kume la hwisa. Ye masihu yahe Lailatul Qadri ngadjihundrao harimwa le kume la hwisa. Idhan, yapvo kutsudjuwa, nde tsumu ya 20, nde 21, 22, 23, 4, 5, kutsudjuwa. Yapvo djilazimishe hayina usiku utowe baishwa 1 euro fi sabilillah. Utowe baishwa 1 euro fi sabilillahi, ili ike masihu yala ne masihu yahe Lailatul Qadri, udje uke miongoni mwa wandru ikao ndo watowa swadaka ye masihu yahe Lailatul Qadri, wawaziwa ya ukana, pvanda ya mezi shihwi, mezi shihwi, haka djumwa utowa swadaka. Ayi bimaana eka utowa 1 euro harimwa ye masihu yao, ha? Eka ubahatisha ukana ye masihu yala, watowe 1 euro yila, yala nde masihu yahe Lailatul Qadri, ngowaziwa ya ukana, pvanda ya mezi shihwi ya kamili, huka djumwa utowa swadaka na usaidiye masikini. Na zila 1 euro. Zila 1 euro, yala tsi mendji, zila 1 euro basi, wazitowa, ngizo sibabu ya ukana ngowaziwa, ya ukana pvanda ya mezi shihwi, ngawe djumwa utowa swadaka. Idhan, الحرص على أداء الصدقات في العشر الأواخر. Ndo henda mbiyo, mndru yake mndru wa utowa swadaka, khasatan nde ze ntsihu 10 zinu. إذ إن الصدقة, ha ukana ye swadaka yatolwa harimwa ze ntsihu zinu, ha? أفضل من صدقة من غيره من الشهور. Yo na thawabu zindji, na adjiri zindji, par rapport yahe mezi mindrwadjine, ne ze ntsihu zindrwadjine. Ngamredjezo, o wanazioni ngwarambio ukana hindri, الحرص على أداء الصدقة في العشر الأواخر. Ndo mndru enda mbiyo, mndru yake miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo utowa swadaka harimwa ze ntsihu zinu. إذ أن الصدقة, ha ukana mndru yatowa swadaka ze ntsihu zinu, zo kheri, zo afdhal, zo na thawabu, raha ne ze ntsihu zindrwadjine, raha ne mezi mindrwadjine, ikao ngaridjuwao sontsi piya. Basi, o wanazioni ngwarambio ukana hindri, بسبب تفاضل الأزمان, ha sibabu yaho utukufu yahe le kume la hwisa linu. Ha sibabu yaho utukufu wahe le kume la hwisa linu. كما أن الصدقة, ha ukana ye swadaka yatolwa, في العشر الأواخر, harimwa le kume la hwisa, أفضل مما سواها, yo kheri raha ne swadaka yatolwa harimwa ye mezi mindrwadjine, ne ze ntsihu nyindrwadjine. لما ورد, holiho ndizo zawaridi. لما ورد من تفضيل العمل والعبادة فيها. Hama nde namna ikao ziwaridi harimwa hadithi ya Mtrume صلى الله عليه وسلم, ikao ngaridjoka hudja risome. Harimwa hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari, ikao ye hadithi yinu irengwa ni swahaba mtukufu wambwa Abdillahi ibn Abbas, رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Ibnu Abbas ngurambiyo ulawana ne hadithi yinu ya ukana, كان النبي صلى الله عليه وسلم, hakaya Bwana Mtrume عليه الصلاة والسلام, أجود الناس بالخير, Mtrume, au terme général, haka miongoni mwa wanadamu wendza roho ndjema, miongoni mwa wanadamu marenda zema. Wo ndo, wo Abdullah ibn Abbas ndo urambiyo, ngurambiyo ukana Mtrume صلى الله عليه وسلم, ani ye généralité yahe personnalité yahe, ne ze akhlaki zahe, كان أجود الناس, hakaya mndru wa mhono mrembavu, au terme général, remezi mindrwadjine, remezi mindrwadjine, hakaya mndru mrembavu. Mtrume صلى الله عليه وسلم kadjaparo melwa ndrongoyo, wa illa yetsotowa. Hata ngapvo usiku, Mtrume صلى الله عليه وسلم hatamaniwa nkandu. Nkandu yatamaniwayo ni mdzima miongoni mwa wanawashe wa Madina. Mtrume صلى الله عليه وسلم hatamaniwa nkandu mdzima mwa wadzadze wa Madina. Basi Mtrume صلى الله عليه وسلم, o wakati yanikiwa ye nkandu iyo, Mtrume hadjibiwa ha ukana she itambaya, au rambe ye tissu yahe nkandu iyo, miongoni mwa ze nkandu ikao Mtrume صلى الله عليه وسلم haka udjibwa nizo. Basi ngambishao ukana Mtrume hapva ye nkandu ila, baada yapvo haroha pvondze, hatriye manukandro yahahe, hatriya ze parfum zahe, hatriya ze miski zahe, ha? Baishwa kadjatriya parfum ye unukandro. Hata rambilwa na mnisamihi. Usiku mongoni mwa usiku, mana Mtrume ukadja kaudo, ani Mtrume haka udjibiwa na ndrongo za parfum, ndrongo za miski, ndrongo za husu manukandro, Mtrume haka udjibiwa swafi na ndrongo za manukandro. Basi usiku mongoni mwa usiku, Mtrume halala, haka urepoze, Basi, pvo yalala pvala yarepozeo, pvwaka joto kabisa, pvwaka joto kabisa. Halafu haka utsuliha madjifiri, madjifiri yaka humtsuliha harumwa uso, yerenda yetsuliha. Basi, Ummu Salama, hende harenge ikombe, hadja pvala ngutsongo shinga ye madjifiri ya Mtrume. Ye madjifiri ya Mtrume ngatsulihao, Ummu Salama hende pvala, habaliya ikombe, hende ngutsongo shinga ye madjifiri ya Mtrume, yetiya harumwa she ikombe. Basi, o wakati Mtrume yalamuha, yaparisa Ummu Salama, nge djumotso, rendadje utsotsuwa ye madjifiri yahe, ye yatiya harimwa ikombe, Mtrume amuzisa, "ما هذا؟" Yezi ndrongoo hindri ya Ummu Salama? Wakati ula Ummu Salama hamba ukana, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah, مسك نطيب أبناءنا." Hamba le djifiri linu, linu djifiri la marashi. Hamba yanu marashi, rendao, rishingao, ridje rido renda, rido tiyao wana. Ayi bimaana, ye madjifiri ya Mtrume, yaka parfum, wandru waka ushinga, werenga wetiyao wana, holiho ndele vushe, laka uroha harumwa madjifiri. Nde madjifiri. Nda yale ikao, sisi hamba ukana kumba. Nda yale ikao, sisi, eka mdru aheya, si hamba ukana ilo kumba. Yao madjifiri ya unuka nayi. Amma Mtrume swallallahu alayhi wasallam, e madjifiri yahahe, wandru waka uyashinga, wetiya harimwa zitupa, werenga wetiyo wana, wetiya wepvaha, haya la mavushe mema, yaka urenda, yaka uroha, harimwa ye madjifiri ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Madjifiri ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam yaka uroha yapvo. Narionese mahaba yahatru na Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ili mwone namna ikao nde yarendaje. Idhan, Mtrume alayhi swalatu wassalam, e roho ndjema yahe, ye roho ndjema yakanayo, ye roho ndjema yakanayo alayhi swalatu wassalam, kadja paro milwa mba hindru ila ye utowa. Basi Mtrume hapvaya nkandu ila, haroha pvondze pvwakaya mndru. E mndru wola pvo yaona Mtrume swallallahu alayhi wasallam yapvaye nkandu ya waliya, wakati ule mndru wola hamwambiya kana, "Ya Rasulallah, ye nkandu iyo, e roho yahangu itso isama." Ishiya, Mtrume hapvaya nkandu, Mtrume nge furahani, Mtrume nge harumwa furaha. Pvwakaya sahaba, yaone nkandu ila, hamwambiya Mtrume kana, "Ya Rasulallahi, ye nkandu yaho iyo, yinidjibiya, ye nkandu yaho iyo, yinifurahisha." Mtrume kadja kantsi yadolinda, Mtrume hende haitowe nkandu ila wakati ula nduwo uwo, haibaliya hamwereya, ili ye mwanadamu wola tsidjo kana mba shaka harumwa moyo wahahe. Imagine, nguo ya nyumeni, yaipvaya, yatsuwahi yaipvaya ntsu mbili, o wakati uwo uwo, ngapvo mndru yaiona, yahafa hiyo, ye roho yaisama, Mtrume haka tayari yarende, yaitowe wakati ula nduwo uwo, yainike sahaba wola, madama ye muo wahahe ne matso yahahe yaireme. Basi, e masahaba waka pvala wambe kana, wamwambiye mwananya wola kana, "ويحك, e pvala ufanya, huono Mtrume hapvaye nkandu yahe ila, nge furahani, nge harumwa mahaba, pvaho nde huidemande, hufanya nayi?" Hamba no, ndje idemande ha husuda, ndje idemande ha roho ntiti. E namna naona Mtrume yaka furahani, hele vazi djema la yalipvalila, tsikahandza Mtrume yanike kado, idje ike ndo hafani yahangu, eka tsifu, nidje nirende, nidje nipvambwa, ike e hafani ikao ndo nilalao kaburini, nde nkandu ya Mtrume swallallahu alayhi wasallama, أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Idhan, yapvo ngarihundrao ya ukana, Ibnu Abbasi, Abdullahi ibnu Abbasi, ngurambio ukana hindri, كان النبي صلى الله عليه وسلم, hakaya Mtrume alayhi swalatu wassalam, أجود الناس, hakaya mndru mwema, mndru wa roho ndjema, mndru ikao hakana mhono mrembavu, وكان أجود ما يكون في رمضان. Sho mahala ikao ndo Mtrume yakauzidisha ze swadaka, yakauzidisha ze swadaka, ndo harumwa mwezi wa Ramadhan. O mwezi wa Ramadhan, Mtrume hakauzidisha utowa swadaka, na usaidia yo maskini, na usaidia waka harumwa ze tabu, Mtrume hakauzidisha, khasatan, ndo harumwa le kume la hwisa laho mwezi wa Ramadhan. Na mimi ngamshukuriyo Mnyezi Mungu tabaraka taala, na umhimidia Mnyezi Mungu jalla wa ala. Nganishukuriyo Mungu, na uhimidia Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Haukana o usiku wa djana, tsiambia o wanazioni wahe darasa, ikao nganiombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yawatriye harumwa mbepvo, Mnyezi Mungu yawaheze daraja mbepvoni, Mnyezi Mungu yamnikeni makazi mahuyu harumwa mbepvo, insha Allahu taala. O usiku wa djana, tsiwambiya wanazioni wahe darasa ya ukana, hewe, omwezi wa Ramadhani unu, utsihise, raha eka nyoti yahe markazi yedjahisa, ba Mnyezi Mngu kana uona ndro, Mnyezi Mngu kana uriona ndro, eka omwezi wa Ramadhani unu uhisa, raha yeka nyoti yahe markazi yedjahisa, narifanye irumbi hosoni mwa wana mayatima, haukana wana mayatima eka wasome Qur'an, wahifadhwi Qur'an, wasome ye dini, yapvo rindjiya mbepvoni, yapvo rivuku, yapvo ngaridjoka pvwadzima na mtrume, haizo watukufu, yeka nyoti ibakisha, na wana pourcentage watiti, na wautimu, haizo ngarimparaoni, nyi wandru ikao ndo mlo pvanu, rangaliye ka nyoti ilo pvo dju yapvo, haina mdzima ndasi ikao nge pvanu, natswenda yatriye 5 euros au 10 euros. Haina mndru ikao nge harimwa darasa, ulo na ze moyens, naende harimwa ka nyoti pvo dju yapvo, yende yatriye beishwa 10 euros, yatriniye ye markazi yaho wana mayatima. Rionese mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ya ukana si udjibiwa na mtrume alayhi swalatu wa salam. Na mtrume uhaka mwana yatima. Mnyezi Mngu harambiya harimwa Qur'ani ya ukana hindri, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. Mnyezi Mngu hamwambiya mtrume ukana hindri, ألم يجدك يتيما فآوى. Bo mtru, ekudjazalwa mwana yatima, mbabaho hafu, mdzadzaho hafu, mtrume, mbabahe hafu, naye ngo mbani. Mdzadze, mbaba wa mtrume hafu, na mtrume nge ho mbani. Mdzadzahe hafu, na mtrume ngena maha 4 hwenda maha 5. Apvo uwo yatima, basi mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mnyezi Mngu hamwambiya ya ukana hindri, ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. Ye bo mtru, engo diwazo, ya ukana Mnyezi Mngu, baada mbabaho yahafa, mdzadzaho yahafa, Mnyezi Mngu nde yakauhulela, yeka mtrume hakaulelwa ni Mngu. Yapvo leo yinu, nge bidiyo, rionese mtrume udjisa, hauka mtrume harambiya ukana hindri, mtrume harambiya ukana hindri, e mndru ya rendre sourire mwana yatima, e mndru uwo, mtrume harenge garantie ya ukana ngudjo mbaliya yandjiye mbepvoni. Haina mndru yaona mwana yatima, yamkomeya ze nyile. Ndo mkomeya ze nyile. Ndo mkomeya ze nyile. Tsi ndo ukana umnike mali, tsi ndo ukana umnike mapesa, ndo mkomeya ze nyile, umbahare, umbusu. Ye ndrongo iyo, eka huifanya, yapvo ngawe na bahati uke mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo ushafiilwa ni mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Eba, eke mwanadamu ikao, yeba, eke mwanadamu ikao ndo yakomeya yatima ze nyile, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamnika o utukufu wo, ebe mndru yamsaidiya yasoma wo ngedje, ebe mndru yamsaidiya mba hindru ya hula wo ngedje, ebe mndru yamsaidiya mba hindru ya hula wo ngedje, ebe mndru yamsaidiya mba hindru ya hula e wo ngedje. Haizo, le jumba laho wana mayatima, ngariomba Mnyezi Mngu Tabaraka wa Ta'ala, harimwa baada yahe tumu, rilitimizi, insha Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Namrisaidiye, namrisaidiye watukufu, le jumba ilo rilitimizi, ili rihundre ze fadhila izo. Haina mdzima ndasi ikao nge pvanu, na heye harimwa e cagnotte iyo, ilo harimwa e darasa, yende yatriye beishwa 10 euros, beishwa 1 euro, triya, ili uke mengoni mwa wandru ikao ndo watriyao nuru le daho laho wana mayatima, walisaidiyao ha mali, insha Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Idhan, harimwa hadithi yarengwa ni Ibnu Abbas, ngurambiya ukana mtrume swallallahu alayhi wa sallam, كان أجود الناس بالخير, mtrume haka mndru wa urenda ndjema, haka mndru wa upva, haka mndru wa urenda ndjema, وكان أجود ما يكون في رمضان. Amma ye makati ikao ndo mtrume yakauzidisha ha urenda ndjema ndo mwezi wa Ramadhan, حين يلقاه جبريل، وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة أو كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ. Mtrume alayhi salatu wassalam, haina wakati ikao ndo Jibril yamdjiliya mtrume, hakauparisa ukana mtrume harende hatasadaki. Haina wakati ikao ndo Jibril yadjiliya mtrume, hakahumparisa ukana mtrume harende hatasadaki. Ayi bimaana hatowa mba hindru hasaidiya. Baada yapvo Jibril hakaudosomesa mtrume ye Qur'an, ha umwezi wa Ramadhan, hakaumfanyila révision na humsomeya ye Qur'ani o mwezi wa Ramadhan. نعم، كان أجود بالخير من الريح المرسلة. haka mndru urenda ndjema haku, haku, hakuyu, o mwezi wa Ramadhwani, wa Ramadhwani, wa Ramadhwani. Baada raona Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, raona ze swifa za Mtrume alayhi swalatu wa salam, narende rarangalie e maswahaba e namna wakaya. Ye maswahaba waka namnadje pvao. E maimamu waka namnadje pvao. Iyo nde nukta ya mwiso, ikao ndo rendao ratimize darasa yahatru. نموذج من اجتهاد السلف الصالح في العشر الأواخر. Namudhaj, ngarendo raonese baadhwi za swifa na baadhwi za qualité, ikao ye salafuna salih, eka mwishiya ya ukana wanu nde salafu salih. Ye salafu salih, wao nde maswahaba, no wandru ikao ndo waenshi ndawo ne maswahaba, ne matabiina, ne tabi'i tabiina, wao ndo wambwao salafu salih. Ai bimaana, ndo wandru wa khairi, waritrendeya harimwa ye duniya yinu, waenshi ndawo na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wao ndo wakohambwa salafu salih. Idhan, narende raone, o wandru wema wanu, o wandru wa khairi wanu, e namna wakaya harimwa le kume la hwisa linu. O wanazioni ngwarambio ukana hindri, كان السلف الصالح, wakaya o wandru wema waritrendeya, ze radhi za Mnyezi Mngu naziwendeleye, يجتهدون في العشر الأواخر من رمضان وليالها أو وليلها ومن نموذج اجتهادهم. Waka ufanya jitihad, ulawana ne masihu yaho mwezi wa Ramadhan, ha uswali, na ufunga, na ufanya haina jitihadi ya ibada. Miongoni mwa ze ndrongoo waka uzifanya, حرصهم على الاغتسال. Waka djuma urenda, ye maswahaba, ne salafu salih, harimwa ye masihu yaho mwezi, ani, ye masihu yahe le kume la hwisa, ha? Haina masihu waka uyela. La ilaha illallah. Ye salafu salih, miongoni mwa ze ndrongoo ikao wakanazo, waka uzifanyila jitihadi, waka uzizingara, harimwa le kume la hwisa, haina masihu waka uyela, wetriya manukandro, wetriya marashi, webaki malahoni, yani waka urenda, waka uyela na uva nguo za nyumeni, na utriya marashi. Yo ndizo rambilwao, yo nde salafu swalihi za bari, waka utukuza ye masihu yanu. Waka utukuza ye masihu yanu. Yapvo wewe, ikao ngwandzo ushenkezo wandru wao. Ha? Utsikene mna saluva wo pani. Ha? O mwezi wa Ramadhani harimwa le kume la hwisa linu. Renga le bwibwi djema laho. Renga le bwibwi djema laho. Ha? Ne shiromani. Ha? Shaturu shaho. Ha? Utriye mna gona mwema waho. Ha? Utriye manukandro yaho. Hodahoni haho. Je dis bien, hodahoni haho. Ili wonese haiba, ili wonese ye djirma, ili wonese utukufu wahe le kume la hwisa. Hauka ngarambilwao ya ukana, ye salafuna salih, waka urenda, waka urenda, waka uyela haina masihu, harimwa le kume la hwisa linu, watriye manukandro yahao, ha utukuza le kume la hwisa linu. Idhan, izo ndrongoo za ushenkeza, izo ndrongoo za urengeza, utsokane mna kiloti. Ha? Ye mna kiloti ne mna sous-vêtement, ha? Wa udova yo dahoni mtuwe. Renga ye nkandu ya lasi yaho. Ikao ye nkandu wafanye mashuhuli. Renge nkandu wanikiwa wakati waka wenda dahoni. Urenge djuba nkali nkali yaho. Urenge mavazi mema yaho bo mdrume. Uyavaye. Utriye manukandro yaho. Ukentsi harumwa ye canapé yaho. Uzingare ntasbihi yaho. Ukentsi harumwa mswala waho. Ufanye ibada. Ili ukurubie Mnyezi Mngu, ha wema, na ndjisa, na manukandro, yo nde namna ikao o wananyasi wanu waka ukaya. Yo nde mana ikao, روي عن أيوب, mnashioni mongoni mwa wanazioni wahuu, wambwa Ayyuba As-Sakhtani, Ayyuba As-Sakhtani, we mongoni mwa o wanazioni wahuu, mongoni mwa salafu salih, كان يغتسل ويتطيب ويرتدي الثياب الجديدة ليلة 23 و24 من رمضان. Ye swahaba mtukufu woyi, ayi, ye mwalimu mtukufu woyi, ha? Ayyuba As-Sakhtani, ha? Haka urenda, haka uyela haina masihu, ye masihu yahe 23 ne 24, haka uyela yetriya manukandro, ha ugabili ye masihu matukufu yanu. Na uvaya ze nguo za turu zahe ili yagabili ye masihu yanu. Irtida al-libasul jadid, ndo mndru pva nguo ndjema, nguo za turu, harimwa e masihu yahe le kume la hwisa yanu. Fakad ruwiya sahabiyu Anas, iwaridi ya ukana ye swahaba mtukufu Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, annahu kana yaghtasilu, ya ukana Anas ibn Malik, haka udo renda, haka udo yela, ye masihu yahe le kume la hwisa yanu, ye 23, 24, haka udo yela, ye mahaina masihu yahe le kume la hwisa, yetriye manukandro yahahe, yepva nguo ndjema, ili yaabudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapvo wandru wadjo amba ukana hayi, pvanu zinu ndrongo, ye pvanu zinu ndrongo yende ya ukana leo mndru yayele yatriye manukandro, ha? Yaani ngapvo wandru wadjo djishangaza, waoneka izo ndrongo za mswalata, waoneka izo ndrongo za mafitsi, la, utsidharau. Haukana iyo nde hishima yahe le kume la hwisa linu, no utukufu wahe le kume la hwisa linu, yabidi wandru wafanye. Haizo, izo miongoni mwa ze ndrongo ikao ngeladhimishiwao rike wandru wa uzifanya. Miongoni mwa izo, ndo udjimiza ze swala za ntsanu za usiku. Ze swala za ntsanu za usiku, zitsirende, zitsiripvire. Haukana o mwezi wa Ramadhan, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haka udo ndjia o malahoni, ye ndjia harumwa e malaho yaho wandru washe, ye ndjia harumwa e malaho yaho wanahe, ye wambia ukana as-sala, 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 as-sala. Hata Mnyezi Mungu amwambia Mtrume ukana, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa." Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hamwambia Mtrume alayhi salatu wassalam, hamwambia, "Ya Rasulallah, ya Muhammad, djimiza ye swala, uamrisho wandru zaho, no wandru washe haho, wazingare swala inamna ikao ndo ya ladhimu, beka waizingara ndro, kwana utaabiha na mariziki, kwana utaabiha harumwa taabu, na mataabu ya mariziki, wa ila ma dhalika, nahnu narzuqu, nahnu," Mnyezi Mungu ukana hindri, "Nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa." Ngaridjo humruzukiyani mariziki, ridi ridjo kana ye akiba nkuu, ye économie nkuu, ngiyo hosoni mwa wandru ikao ndo warao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وقد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما، yidja harumwa hadith yarengwa ni Ibnu Abbas, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendelee, أنه قال، ya ukana hamba ukana hindri: بت عند خالتي ميمونة ليلة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليلة. Mdzima miongoni mwa masahaba wambwa Ibnu Abbas, ngwambo uneso ya ukana usiku miongoni mwa usiku, hakahala, hakaya harumwa le daho lahe ye mwananya wa mdzadze hahe Maimuna. Basi ngwoneso ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hahimisa ye masihu yao, ha ufanya ibada, na uabudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufanya ibada ha windji. فلما كان في بعض الليالي قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ، فتوضأ، ثم بعد ذلك قام وصلى. Harimwa ye masihu yanu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hakadjuma udjirengeza na uswali na ufanya ibada na ukurubiya Mnyezi Mungu tabaraka taala. Haizo, nariwanise, rike wandru wa ufanya ibada, rike wandru wa ukurubiya Mnyezi Mungu jalla wa ala, rike wandru wa uomba Mnyezi Mungu jalla wa ala yariwafikishe harimwa eza kheri. Watukufu wa Islam, ngamrengo ye fursa ya dhahabu yinu, nirenge ne makati matukufu yanu, niombeleye o wadzadze hatru ikao ndo walo no wana, ha? O walo no wana walo wawade. Ngasina wadzadze hatru, wadzadze hatru wendji, ikao wadzadze hatru wao, haina usiku ngwatowo swadaka, ngwatowo swadaka tasi, swadaka mtsana, ha utaraji unono hosoni mwa wana hao. Ngapvo wadzadze hatru ikao, ye mindru yahao yifumandzi, ye mindru yahao ngiyo na mro, ngwadjuma uomba Mnyezi Mungu tabaraka taala yawapvonese ye mabwade yalo harimwa ye mindru, ye mabwade yaliyo harimwa ye ziungo zahao, ne mabwade yalo harimwa ye ziungo zahao zontsi piya. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana hindri: داووا مرضاكم بالصدقة, na mpvonese o wawade wahanyu ha utowa swadaka. Haizo, ngarombo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ze swadaka ikao ndo wadzadze hatru wazitowao, o wanashe hatru wazitowao, o wababa wazitowao, e mashababi wazitowao, Mnyezi Mungu azidjaaliye e manuniyo ikao ndo wanuniya, o wanuniya Mnyezi Mungu awanike unono, Mnyezi Mungu awanike unono. Ya Rabbi, djaaliya haina mndru ikao ndo yatowa swadaka, ha ununiya haja, harimwa ze haja zahe, Mnyezi Mungu mkubali haja yahe ya Rabbal Alamin. Ngapvo wanuniya ho unono ikao ndo walo nuwo, he mabwade ikao ndo walo nao, ngapvo wanunia, ha utoleya owawazaya, ngapvo wafiwa no wadzadze hao, no wafiwa no wababa hao, no wafiwa no wandru waume hao, wandzao wawatoleye harimwa omwezi mtukufu unu. Ya Rabbi, ngarihuombao, ukubali. Ya Rabbal Alamina, ngarihuombao, ukubali ze swadaka za wadzadze hatru, wadjaaliye ze haja zahao, ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya Rabbi, urighufirilie madhambi yahatru. Ya Rabbi, urighufirilie madhambi yahatru. Urisamihi makosa yahatru. Mnyezi Mungu ridjaaliye rike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ushesa harimwa emasihu ya Lailatul Qadr. Ya Rabbi, urinike utukufu wa uhundra bahati, ridjuhe emasihu ya Lailatul Qadri, rike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ufanya ibada emasihu matukufu yao, rike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ufanya ibada ha windji, ha usoma Qur'an, ha usaidia emazima maskini, ha ufanya amali za kheri harimwa masihu matukufu yao, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, hifadhwi ze famiyi zahatru, uhifadhwi wana hatru, uhifadhwi wandru waume hatru, uhifadhwi owandru washe hatru, uhifadhwi haina ikao ndo rilo nasho ushihifadhwi, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngamhuombo, harimwa makati matukufu yanu, uhifadhwi ye association ya Comores Humanity. Ya Rabbi, urihifadhwi ye association ya Comores Humanity. Ya Rabbi, uiheze dju, uiheze daraja, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, djaaliya haina mndru ikao ndo udjo bala uanid, udjo bala ufitina, udjo baliya na utsihiru, ili yadje yangamize ye association yahatru. Mnyezi Mungu mrehule, umdjaaliye yatsikena yadjo ushihundra harimwa ulemenguni unu, insha Allahu tabaraka wa taala. Ya Rabbi, urokowe, uridjaaliye mwiso mwema harimwa dunia yahatru, ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها وسلمتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم نور قلوبنا بالإيمان. اللهم نور قلوبنا بالإيمان. اللهم نور قلوبنا بالإيمان. اللهم اجعلنا ممن يقومون رمضان إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يصومون رمضان إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, towa eze nyimani zilo harumwa malaho. Ya Rabbi, djaaliya haina ndola ikao ngenshio harumwa udziro. Mnyezi Mungu, towe mashaka yalo harumwa ze ndola. Ye mdrume ne mdrumshe wamanao, uwanike maslaha ya khairi ya Rabbal Alamin, ye mwana na mdzadze hahe watsohwishiliana, uwatsanganye harimwa o utukufu waho mwezi mtukufu unu. Ya Rabbi, jaaliya, haina mdzadze ikao ngena mwana, e mwana uwo hadungu mabandi, e mwana uwo hadungu walevi, e mwana uwo hadungu wazungu, Mnyezi Mungu uokoe wana hatru ikao ndo wadunga o wandru ikao kwatsina kheri hosoni mwe dini inu ya Rabbal Alamin, uwaredjeze o wadzadze hawo ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Rabbi, ngarihombao, ho utukufu wa heze ntsihu zinu, ho utukufu wa ho mwezi unu, ho utukufu wa hele kume la hwisa linu, ujaaliye haina mdzima ndasi pvanu, ikao hakana madhambi, hakana makosa, umsamihe madhambi yahe ikao ndo yalo nao, umfutiye makosa yahe ikao ndo yalo nao, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ngarihombao, harimwa ze ntsihu nyi tukufu zinu, urizidishe imani, urithibitishe harimwa ye dini, urijaaliye rike miongoni mwa warumwa ho mamba kweli, urijaaliye rike miongoni mwa warumwa ho mamba kweli, urijaaliye rike miongoni mwa warumwa haho marenda zema, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, uriwafikishe harimwa ze ndjema, urihifadhwi ne zembi, urirehule ne maasi ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Rabbi, rijaaliye rike miongoni mwa wandru ikao ngwareleo uhuri haina usiku ye masihu, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, urijaaliye rike miongoni mwa wandru ikao ndo warao uhuri haina masihu yaho mwezi mtukufu wa Ramadhani unu, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, rijaaliye rike miongoni mwa wandru ikao ye tsumu inu ho hisa ngwadjo usamihile madhambi, wahundre ze rehema zahaho, warelwa hule no mdro wa jahannama, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, urinike makazi mema harimwa ye mbepvo, urinike mwiso mwema harimwa ye dunia inu, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, ngarihombao, urijaaliye ya Dhal Jalali wal Ikram, haina mdzima ndasi pvanu ikao ngena haja hosoni mwaho, umdjibu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, wende udjuwe zilo harimwa ze nuwa zahatru, wende udjuwe haina ikao ndo ranunia, o wandzao o wana, uwabuliye ndzaya ya khairi ya Rabbal Alamin. O wandzao wandru waume, uwasahilishe. O wandzao wandru washe, uwasahilishe ya Rabbal Alamin. O walo no wana wapotea, uwahifadhwi, uwaokowe ya Dhal Jalali wal Ikram. Haina mndru ikao ngena haja bo Mnyezi Mungu, wende udjuwe izo ikao ndo zilo miyoni hatru, kabla raharedja uomba ya Rabbal Alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ngaridjo honana harimwa darasa ya saya tsena, insha Allahu tabaraka wa taala, na humbushiriyani usiku wema wa khairi, biidhnihi tabaraka wa taala. Naomba Mnyezi Mungu yarikubalie ze haja zahatru, naomba Mnyezi Mungu yarinike zidjo kana kheri, إنه على ذلك لقدير. Hata ndapvanu ndo rikaza ukifu, ngaridjo honana tsena harimwa darasa ya saya, insha Allahu taala. O mpango wahe masuala nguwo pvo masihu, ngaridjo kaya harimwa e chaîne ya Nyambene FM, pvo masihu à 22h, ngaridjo kaya harimwa e chaîne ya Nyambene FM, ha udjibu ye masuala ikao ndo ratsuwahira yadjibu harimwa o usiku wa juzi, insha Allahu tabaraka wa taala. Haizo namdje ha windji kamwe ngwapvendze, ngarombo Mnyezi Mungu mlale ha undro, mlale harimwa wema, mtsidiwaze ha upartager darasa, mndru yatsi déconnecter raha yadja partager darasa, na ripartager darasa ha windji ha windji, harimwa ze groupe wo mahalani wontsi pia, ili wala wakao kwadjawahi waona, wale ikao kwadjawahi waona ye darasa waishilia, ili wadje waione, insha Allahu taala. Ngani mwandzoni li ajili ya Mnyezi Mungu tabaraka taala, dua makbul, insha Allahu taala. O watriya ze nia, wadje wasaidie markaz, o watriya ze nia, wadje wasaidie ye markazi, o watsushinda wasaidie harimwa e cagnotte, wadjo handza wapvehe directement par Ria, par MoneyGram, ribuwe milango, ngamdjo udjuwa mricontacter, insha Allahu taala. Haina mbapvi hanu ikao ndo uliyo, eka ngawe Paris, eka ngawe Marseille, eka ngawe Lyon, ngaridjo hunika ze coordonnées, insha Allahu tabaraka taala. Eka ngwandzo usaidie wana mayatima, kapvatsi problème. Eka ngwandzo usaidie wandru walo harumwa tabu, ye tsumu, insha Allahu taala. Mtsidiwaze, yaukana e samedi, insha Allahu taala, 8. Le samedi 8 ngaridjo ka Paris, harumwa ye récolte yahe shahula yahe nourriture, yaho wandru ikao ngwataabihao, watsongo na wafungua, hata ndayapvo ndo rikaza ukifu. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.